Tau ntau lub xyoo los lawm, muaj ib niam txiv nkawd muaj tsib leeg me nyuam. Tus hlob ces txawm yog ib tug ntxhais, plaub tug yau ces puav leej yog plaub tug tub xwb. Thaum pib ces nkawd ob niam txiv yeej sib sib hlub kawg nkawd thiaj li los sib yuav ua lub neej. Tab sis thaum uas nkawd muaj tsib tug me nyuam no, uas yog tus ntxhais hlob twb muaj hnub nyoog li 12 lub xyoos. Leej txiv no txawm pib ua hluas, txawm pib ntsia nws tus poj niam tsis zoo nkauj, ntsia nws tus poj niam laus. Thaum no nws thiaj li pib ua hluas nraug rau txhua qhov txhia qhov chaw. Nws thiaj li mus yos yos yuav tau ib tug niam yau los. Thaum no nws tus niam yau yuav los txog tau ib lub xyoos tom qab xwb, ces niam yau txawm muaj me nyuam. Thaum ntawd cov niam loj los kuj tseem tab tom muaj me nyuam thiab. Yog li ntawd, ob niam hlob thiab niam yau no txawm pib sib tib txhij muaj me nyuam sib laws liag, ib tug muaj ua ntej ib tug ib hlis tsis ntau. Thaum no tus niam yau tseem hluas hluas kawg ces tus txiv hlub hlub plhws ntshis tus niam yau xwb. Nws txawm cem cem nws tus niam loj thiab nws cov me nyuam kawg nkaus. Txhua yam txhua tsav dab tsi los yog niam yau nyiam lawm ces nws yeej kom nws tsev neeg niam loj thiab cov me nyuam los ua tag nrho rau niam yau. Ho nyob li ntawd niam loj thiab niam loj cov me nyuam ces ua ib qho dab tsi tsis haum niam yau siab ces yeej sib ceg sib ntaus liab muag tsuas xwb. Thaum los txog rau niam loj plab me nyuam muaj li peb hlis ntau, ho niam yau plab ces txawm muaj li plaub lub hlis. Leej txiv mas yeej hlub hlub niam yau kawg, tsis pub ua qhov hnyav, tsis pub mus dab tsi li ib tsam ntog tsoom me nyuam xwb. Tab sis niam loj no ces niam loj khwv khwv kawg nkag kaws xwb. Thaum no thiaj li ua rau tus ntxhais hlob uas yog niam loj tus ntawd ces chim siab kawg, vim nws ntsia nws niam thiab nws txiv lawv cov kev hlub mas faib tsis sib npaug li. Yog li ntawd nws yog nws niam yug ces mob mob nws siab kawg qhov uas nws txiv tsis hlub nws niam li. Thaum no niam yau ua dab tsi los nws thiaj li cav hlawv hlo xwb. Ces kuj ua rau niam yau thiab niam loj tus ntxhais ntawm no nkawd txawm sib ceg kawg. Muaj ib hnub ces niam yau txawm txib niam loj tus ntxhais hlob hais tias kom mus de zaub npuas los pub npuas. Thaum no nws tseem yog ib tug me nyuam ntxhais es tab tom xav xav mus tsuav zos thiab, ces nws txawm tsis mus thiab ib qho los nws yeej ntxub ntxub nws tus niam yau kawg ces nws thiaj tsis mloog. Ces niam yau txawm npau npau taws ces niam yau txawm nthos nkaus ib tug pas los muab niam loj tus ntxhais no nplawm ob peb nplawg thiab rho ncaws taw rau, hais tias yog ib tug ntxhais tub nkeeg tsis mloog lus. Thaum no ces niam loj thiaj li los cheem. Niam loj thiaj li hais tias muaj dab tsi ces tsis mam hais xwb es yuav sim dag sim zog, yuav rho tes rho ncaws taw rau nws tus me nyuam mas nws tsis zoo siab. Niam loj thiaj li los cem niam yau ob peb los, ces leej txiv hnov, leej txiv thiaj li sawv zog los muab niam loj ntaus ib teg ncuav ua niam loj vau hlo. Thaum niam loj vau lias rau av lawm ces leej txiv txawm rho ncaws taw pig poog pig poog rau niam loj lub plab. Thaum ntawd ces ua rau niam loj twb sawv tsis taus ntawm niam loj qhov chaw los li. Thaum tus ntxhais pom hais tias cov leej txiv mas rho ncaws taw tas zog rau nws niam, ces tus ntxhais txawm pais cheem nws txiv. Thaum no tus txiv no kuj rho ob teg ncuav rau niag ntxhais thiab, niag ntxhais kuj quaj log lawm. Thaum ntawd mam saib ua cas leej niam ces ntshav si lawm lauj. Niag ntxhais mam li pom muab tus niam tsa kiag los zaum no ub, ces txawm yog tus niam nws plab me nyuam no nchuav lawm ntag lauj. Ntshe nws txiv siv zog ncaws dhau lawm ces plab me nyuam nchuav lawm. Thaum no tus ntxhais thiaj li khiav khiav los mus hu lawv pog. Thaum lawv pog tuaj txog ces lawv pog thiaj li muab leej txiv cem cem tag, ces thiaj li muab leej niam nqa mus ntxuav. Ces pog thiaj paub hais tias ub, zaum no ces ntshe yog me nyuam poob lawm. Ces pog thiaj tau de pog cov tshuaj tuaj tsaws qaib rau leej niam noj kom tej ntshav tuag tej no los kom tag. Thaum ntawd ces niam loj plab me nyuam cia li poob li ntawd lawm na. Thaum no ces txawm haj yam ua rau tus ntxhais no ntxub niam yau thiab ntxub leej txiv kawg. Tus ntxhais xav hais tias, ua cas niam yau es leej txiv yuav hlub plhws ntshis xwb, twb tsis pub ua ib qho hnyav, tsis pub mus dab tsi, qhov twg los hais tias ntshai tsam me nyuam poob xwb. Ua li cas nws niam yuav tsis hlub kiag, txawm muab ntaus ua me nyuam poob kiag thiab. Thaum no ces tus ntxhais yeej chim chim siab dub muag txig rau leej txiv thiab tus niam yau lawm xwb. Tsis ntev tom qab ntawd ces niam loj tus ntxhais no nws txawm mus taug zos. Nws txawm pes hnov neeg zej zog lawv piav hais tias niam yau mas ntxub ntxub niam loj tus ntxhais no kawg. Ua cas yog ib tug ntxhais uas tsis tsim tsaim lub qhov ncauj heev kawg. Niam yau mas dhuav dhuav tsis xav pom kiag li. Niam yau txawm tau hais ob peb los rau lawv hais tias, niag tsov tom dev no ntshe yuav muab lom kom tuag los cas, cas yuav phem tag npaum li. Thaum tus ntxhais mus hnov li no ces nws txawm me siab thiab nws tseem xav hais tias, ub, niag niam yau no tseem xav yuav muab kuv tua pov tseg thiab, kuv sim ua kom nws tuag kiag seb. Thaum ntawd niag ntxhais yeej chim chim siab lawm thiab ces txawm mus hnov tej niag lus xaiv uas tej phooj tej ywg tej niam hlob niam ntxawm lawv tham qhia rau niag ntxhais tias niam yau mas nim tuaj mus hais li ntawd rau lawv thiab no ces niag ntxhais txawm chim chim kawg, txawm chim tshav qub tuaj lawm thiab. Muaj ib hnub ces niam loj txawm nyuam qhuav nchuav me nyuam tsis ntev ces niam loj txawm nyob rau tom tsev. Yog li ntawd leej txiv thiab niam yau nrog rau niam loj tus ntxhais no lawv txawm mus nram teb. Mus ua ib hnub teb tsaus ntuj ces leej txiv twb hais rau tus ntxhais hais tias kom tus ntxhais los tsev es los pab leej niam ua tshais ua hmo noj. Tab sis tus ntxhais nws yeej xav tau ib lub tswv yim phem lawm, ces nws txawm hais tias nws mas nws nkees nkees taug kev kawg, es nws tsis mus, es nws yuav nrog leej txiv nkawd pw. Thaum no ces leej txiv txawm xav hais tias kav liam mas niag tub nkeeg ntawd tsis pais los kav chawj, cia nws nyob nws nram no ua tshais hmo rau wb noj. Thaum tsaus ntuj lias ces leej txiv txawm hais tias nws yuav mus zov qaib qus tso tus ntxhais thiab tus niam yau nkawd nyob rau hauv tsev. Niam yau tseem muaj ib plab me nyuam thiab ces cia niam yau nyob rau hauv tsev tso kom tus ntxhais mus kwv dej los ua hmo noj. Thaum ntawd ces leej txiv txawm khaws nkaus ib rab phom kwv kiag mus lawm. Thaum ntawd tus ntxhais thiaj ntsia ntsia no, ub, ua cas tseem tshuav ib rab. Tus txiv kwv ib rab AK lawm tseem tshuav ib rab thiab nyob rau hauv tsev. Thaum ntawd tus ntxhais thiaj li sawv tsees mus khaws kiag lub raj dej mus kwv dej. Thaum tus ntxhais khaws nkaus tau lub raj dej ces nws txawm ib sab tes qaim zog rab phom pais lawm thiab. Nws npau taws heev lawm ces nws yeej xav hais tias nws yuav los muab nws tus niam yau nyiag tua kom tuag. Thaum ntawd nws mus kwv dej ces nws kwv tau dej los txog rau tom tog tsev, nws txawm muab nws cov dej coj los pheeb rau tom ib lub pob ntoos. Nws txawm maj mam nyas los nyob ntawm ib sab tsev ntsia tus niam yau tseem zaum nte taws rau hauv tsev. Thaum ntawd tus ntxhais thiaj li khaws nkaus tus txiv rab phom los mus taw ntshis rau ntawm qhov tsev ze ze tus niam yau xwb. Tua tib phom ncaj kiag tus niam yau lub hauv pliaj. Thaum no ces phom nrov poog kiag tam sim ces niam yau qw kiag ib suab xwb, ces niam yau vau nrov poog rau ntawd. Tus ntxhais ces khaws nkaus rab phom khiav. Thaum no leej txiv nyob tim hav zoov ces nws txawm hnov lub suab phom no nrov, ces nws txawm xav tias, Ub, tsam ob niag niam tub nyob tim tsev muab nws rab phom ua hlis cas. Nws txawm khiav khiav los mus txog. Mam los txog ua cas hauv tsev tsis pom tus ntxhais lawm, ho tus poj niam ces tuag khwb rwg rau ntawm ntug cub. Thaum no ces nws mam los quaj hu tus niam yau. Tab sis thaum ntawd nws ntsia nws rab phom rau tim phab ntsa no ua cas tseem pheeb nyob rau tid qub thiab. Thaum tus ntxhais tua kiag tus niam yau tuag kiag xwb ces tus ntxhais txawm nqa rab phom rov qab los mus ib kiag li qub, tso kiag li qub rau ntawd. Tus ntxhais txawm khaws nkaus lub raj dej kwv kwv puag nram ntug teb los thiab ntag. Thaum no leej txiv ces quaj laug laws nyob rau tsev teb. Tus ntxhais mam li ua txuj khiav khiav los mus txog ces nws hais tias ua cas. Thaum no leej txiv thiaj li hais rau tus ntxhais hais tias, tsuag tsuag los, leej twg tua raug koj niam yau lawm? Thaum no ces tus ntxhais ua txuj muab lub raj dej tso plhuav, tus ntxhais nim los nrog leej txiv quaj. Thaum no leej txiv thiaj li coj kiag tus ntxhais tes nkawd khiav khiav los mus hu Hmoob pem zos na, es yuav tuaj mus kwv niam yau lub cev. Tab sis nyob rau lub neej thaum ntawd ces yog tej niag zos me me xwb, neeg los tsawg tsawg xwb. Ib txhia kwv tij los kuj txawm mus pw teb tag lawm thiab. Ces tsuas yog tau ob tug txiv neej yawg nrog tus txiv rov qab mus kwv tus niam yau los txog tsev xwb. Thaum no los txog tsev ces yeej tsis paub hais tias yog tim dab tsi li. Niam yau lawv cov neej tsa los yog tib co quav quav yeeb thiab xwb, ces yeej tsis muaj ib tug ruaj ib tug khov thiab, ces lawv txawm hais tsis qab tsis qaug ces txawm muab niam yau lub cev ntawm no coj los muab dab ua qhua. Leej txiv ces nws tsuas yog tau hais rau tus niam yau lub cev hais tias, leej twg yog tus uas txov koj txoj sia ces koj mam li mus caum mus nrhiav tus ntawd xwb. Thaum ntawd leej txiv mas yeej xoom xaim tsawv rau nws tus ntxhais, tab sis yeej tsis pom qab ua li cas thiab vim rau qhov yeej yog nws tus ntxhais thiab, ces nws txawm kav liam tsis hais dab tsi. Tom qab thaum qhov teeb meem no tag tsis ntev xwb ces tus ntxhais no kuj txawm mus yuav txiv. Txhua yam txhua tsav ces twb ntsiag to, twb tsis muaj leej twg paub hais tias qhov tseeb qhov cuav yog dab tsi thiab yog los li cas. Yog li ntawd tus ntxhais ntawm no los kuj mus ua neej ntsiag to tau rau lub xyoo tom qab thiab. Thaum rau lub xyoo tom qab ntawd tag ces tus ntxhais ntawm no txawm pib nyuaj siab thiab txhua yam txhua tsav nws tau tsim nws tau ua los ces yeej tsis ploj nws lub zaim muag. Nws yeej tseem pom zes zuag pom tsawv tej teeb meem thaum ub nws tau ua rau nws niam yau. Ua rau tus ntxhais ntawm no qee zaus ces nws txawm ntshai ntshai kawg. Muaj qee zaus ces yeej tsis qab siab mus khwv li. Ces tus ntxhais ntawm no nws lam los mus ua nws lub neej tau ob peb lub xyoos tom qab no xwb los zoo ib yam li tsis muaj siab tsis muaj qab siab yuav mus ua dab tsi, khwv dab tsi los tsis nce tes. Tus ntxhais ntawm no lub neej txom txom nyem kawg. Nws yeej paub ntsoov lawm hais tias tsam qhov nws lub neej tsis zoo es yog los teeb meem los ntawm qhov nws ua rau nws tus niam yau. Tom qab no nws tus txiv nkawd tuaj mus yuav khoom rau nram nroog ces nws kuj tau yawm nws tus txiv kom nkawd mus tom hauj sam, mus xuj thiab mus keb qhauj no tej seb nws lub siab puas nqig es nws txhob nyuaj nyuaj siab. Thaum nkawd nyuam qhuav pes txog ntua rau tom hauj sam xwb es nkag hnav mus zaum ntawm hauj sam xwb nkawd twb tsis tau hais dab tsi li. Thaum ntawd tus yawg laus hauj sam nws txawm hais tias, kuv pom ib tug poj niam muaj ib plab me nyuam nrog neb los. Tus no kuv paub hais tias nws tsis yog neeg, nws yog xyw xwb. Tus hauj sam thiaj li nug nkawd hais tias, neb puas tau mus ua tej yam dab tsi? Ua cas ho muaj tus xyw ntawm no raws neb? Thaum no kuj ua rau tus txiv ceeb plaws, tab sis tus niam ces nws yeej paub nws plaub mob, ces tus niam txawm hais rau tus hauj sam hais tias, kuv nyuaj nyuaj siab kawg, tej zaum yog muaj tus xyw ntawm no raws wb ntag. Yog li ntawd koj puas muaj ib lub tswv yim pab tau wb? Thaum ntawd tus hauj sam txawm ntsia ntsia tag ces nws kuj tsis hais dab tsi. Nws txawm khaws tau ob txoj hlua los mus tshuab tshuab tag ces muab rau nkawd ob niam txiv no khi rau nkawd ob sab tes. Tag ntawd ces nws kuj txawm teeb ib lub phaj keb qhob rau nkawd ob niam txiv no tag. Thaum ntawd ces nkawd ob niam txiv thiaj li rov qab los mus vaj mus tsev. Tag ntawd los ua cas siab tsis kaj li, Tus poj niam ces nyuaj nyuaj siab, tsis qab siab yuav mus ua noj ua haus li, mus ua qoob ua loo los tsis zoo, mus khwv nyiaj khwv txiaj los khwv tsis nce tes. Tus poj niam mas nyuaj nyuaj siab mas tej zaum zoo nkaus li twb yuav vwm yuav vwm li ntag. Nws txawm ntshai kawg ces nws txawm hais rau nws tus txiv hais tias, nws mas npau suav phem tas zog thiab tsis tas li los nws nyuaj nyuaj siab kawg. Yog li ntawd ntshe nws yuav nqis mus nram nroog es nws yuav mus nrog lawv ntseeg. Thaum ntawd tus txiv kuj tsis hais li cas thiab ces thiaj kav liam tus niam. Tus niam txawm khiav tuaj mus rau hauv nroog tuaj mus nrog lawv ntseeg. Tab txawm li ntawd los ua cas tus niam yeej tseem pom zem zuag txhua yam txhua tsav thaum ub nws tau ua txoj kev txhaum. Nws yeej tsis qab siab li thiab nws yeej hnov zoo nkaus li mas muaj leej twg caum nws tas li xwb. Yog li ntawd muaj ib hnub ces nws thiaj li txiav txim siab hais tias mus saib Saub seb yuav keb nws qhov teeb meem no li cas. Yog li ntawd nws thiaj li mus saib ntawm ib tug poj saub. Tus poj saub ntawm no thiaj li tau hais rau nws hais tias, tus neeg uas caum rawv koj no ces nws tsuas yog tos rawv koj txoj sia. Nws tos txog hnub es koj mus nrog nws, mus hais neb qhov plaub kom tag xwb. Koj txawm yuav ua li cas keb li cas los tus poj niam ntawm no nws yeej tsis khiav ntawm koj li, vim rau qhov koj tau tsim ib qhov teeb meem rau tus poj niam ntawm no lawm. Yog li ntawd tus poj niam ntawm no yeej yuav raws koj mus kom txog qhov kawg, txog kiag rau hnub kawg xwb. Yog li ntawd niaj hnub nim no thaum koj lub neej txom txom nyem, khwv tsis nce tes, tsis tas li xwb koj txom txom nyem siab ntsws kawg, koj nyuaj nyuaj siab kawg. Tej no ces twb yog nws ua rau koj kom koj lub neej txom txom nyem ntag. Yog li ntawd qhov koj yuav khiav kom dhau ntawm no ces tsis tau li, vim rau qhov koj tus kheej tau ua tej yam phem heev rau tus neeg ntawm no lawm. Koj lub txim nws loj tshaj plaws li lawm, koj yuav khiav tsis dhau tus poj niam ntawm no, es koj ua ib siab rov qab mus ua koj lub neej kom txog kiag rau qhov hnub kawg es koj nrog nws mus hais plaub lawm xwb. Thaum no ces thiaj ua rau tus ntxhais ntawm no tag kev cia siab, ces nws thiaj li rov qab los mus tsev. Nws los mus nyob nyob tom qab no ces nws txawm mob mob yuag yuag thiab zoo li nws cia li tsis meej pem, zoo ib yam li nws cia yuav qhia nws tej teeb meem rau tib neeg paub. Nyob nyob tej zaum ces nws txawm qhia ib qho, nws rov qab feeb meej ces nws tsum lawm. Ntev zus nws pib tsis feeb meej zuj zus, ces tom qab no nws cia li vwm, nws cia li qhia ib puas yam tsav rau tib neeg hais tias nws tua nws tus niam yau. Thaum qhov teeb meem no twb dhau los tau 30 lub xyoos. Thaum ntawd ces nws cia li mob mob vwm vwm, ces thaum kawg nws cia li tau tag nws lub neej txoj sia. Thaum nws tuag ces nws cia li ib nriaj zoov thiab qw ib suab zoo ib yam li leej twg rau ib roob taus los sis ib phom rau nws xwb, ces nws cia li tuag kiag lawm xwb. Yog li ntawd zaj neej neeg ntawm no ces muab hais los xaus li no xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws xaiv qhov zoo xwb, kev npam nws muaj tseeb tiag. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tau txiaj ntsig ntawm zaj dab neeg no me ntsis me ntsis thiab. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws lub sij hawm koom kuv los mus txog rau qhov kawg. Peb sawv daws mam sib ntsib dua nyob rau